Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do, la lang. Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans cette émission Plaisir Créole, cette émission ke zot i èm bien, ke zot i atann chaque semaine, hein. Et c'est l'émission aussi où i aprann pas mal de choses, i aprann à faire la cuisine, et puis après i aprann aussi tout ce qui tourne autour de la culture de La Réunion et de l'océan Indien. Alors aujourd'hui, on reçoit des artistes, des artistes ki sa fé beaucoup de bruit parce que mi néna souvenir un jour, kan moin té pti, mi té gingn in ti pé bèzman avèk la kaz aussi, hein, comme toute bonne marmay de notre âge, hein, les parents té assez sévères avec nous, et puis après, à l'école aussi, té donn kout zok. Oui, mi koné pa si zot i rapèl in ti pé kout zok, kosa i vé dir, mais ce soir, les artistes que nous reçoit, eh ben, le groupe s'appelle, enfin, le groupe, la formation actuelle s'appelle Kout Zok Séga Maloya. Alors, peut-être que le kout zok la, moin, sak mi koné, sé ke kout zok té fé mal, hein. Donc, peut-être que là, i fé mal, mais c'est peut-être pour remettre un petit peu dans le droit chemin aussi le séga, le maloya. Et pour ça, nou néna Paël qui sera là ce soir. Nou néna Bruno du groupe Apollonia qui sera là. Et ensuite, c'est Gaël qui fait partie, tous les trois, de Kout Zok Séga Maloya. Alors, ben, sa fé la cuisine, hein. Paël va commencer par faire anou un rôti la patte cochon, paraît-il, que son rôti la patte cochon, li la aprann sa avèk son momon laba. Et donc, du coup, li koné bien fé sa, hein. Et puis, Bruno du groupe Apollonia, marmay i zoué toultan avèk son banjo la, hein. Ali, sa fé in rougay la mori. Tradisionèl, la di amoin, mé son rougay la mori, la, i paré ke lé inik, hein, sé Gaël, sa la in ti kou d'min. É sé Gaël la di konmsa ke osi, néna in pé d'moun i kroi ke li gingn rienk shanté. Mé li gingn pa rienk shanté, li gingn fé la kuizine osi, hein. Mé li va mont azot aswar ke li gingn fé la kuizine osi. Sé Gaël, hein. Donk, dèk nou ariv la, nou démar tout de suite, nou pèrd pa le tan. É ansuit, Julie va rejoinn anou in ti pé dan la soiré. É ansuit, nou va éséy de pas in bon moman avèk zot, otour de la kuizine, otour de la mizik é otour de la kiltir. Tout sa dan Plaisir Créole é sur Piment TV. Bien entendu, ben, moin, mi mont épi apré, nou retrouv la-o. Dèk nou ariv la-o, nou atak tout de suite. Lé bon ? Ok, alé, sé parti. N'inport si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na pa lo zo. Di n'inport koi si moin, sa lé touzour le mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Sos konm fé zot la ? La, nou dézarèt, tu vois. Nou dézarèt. Nou dézarèt le mori. Ah bon ? Ou pa konm zandarm, zandarm i arèt amoin dan shomin, ou dézarèt la mori. Ah, moin, nou dézarèt la mori, konmsa. Dézarèt la mori. Oui, parske le bann mori la, néna in pé zarèt dedan. Kan i manz sa la nuit, koman, fé atansion in pé, ouais. Ouais. Regard, zèl in ti kou konmsa, ke konm la, i vann la mori san zarèt. Ah bon ? Non ? Non. I vann pa la mori san zarèt ? I vann émiété konmsa. Émiété. Émiété, mé kan la émiété, i arèt dedan. Non, non, non. Si, défoi, néna. Ben, sa, sé émiété, na zarèt, la. Ah. Sé la vèrsion émiété èk zarèt. Ah, de toute façon, la vèrsion bon kalité. La vèrsion ke mi ashté zénéralman, i apèl pa la mori. Banna i pran in apélasion konm la mori, hein. Sé posib. Hein, pétèt, hein. Oui. Ah, dakor. Mé sé vré ke moin, mi fé rougay la mori san zarèt, moin. Oui. Oui. Sa prouv ke banna i vann barkèt dan bor shomin, alor kèl ki sa pran le tan pou fé rougay la mori, pou émiété sa konmsa. Oui, mi koné. Hein ? Alor donk, i égzis. Mé la, nou lé dan in démarsh artistik, tu vois. Oui, donk, la fine, nou fé konm la mizik, konm nou fé la mizik. Voilà. Nou sava alé dan la finès, konmsa, lé bo a rogardé. Hein, hein. Ou konpran, la ? Dakor, alor. Bon. Hein, hein. Eh, ou pouré ékrir in morso si la mizik dèrièr laba la ? Ou antann la ? Oui, la fini, la fini. Ou va shant in morso la dsi, ou ? Hein ? Sé in mové zouèr, sa, hein ? Le batèr, atann, le bri la, la, hein ? Antrèn ali talèr, hein ? Sé bon. Épi la fini sho, la. Ouais. Hein ? Fo larg dedan. Ok. La, karéman dedan, la, la. Ah ouais. Konm sur la min. Oh, lé zoli ! Wouhou ! Zot i antann sa, linportan sa, hein. Se ti bri la, se son la. Koman i grézi la. I grézi, i shant, hein. I grézi, moin. Ah. Shant, shant talèr. Shant talèr. Rajout in ti pé de gro sèl dedan. Ouais. É in pé de poiv, hein. An fèt, kan lé demoun i mèt sa avan, non, fo pa mèt avan, fo mèt touzour apré. Oui, parske sinon, le sèl, i kram in ti pé, le poiv, i kram in ti pé. Mé pa lontan apré, hein. Non, non. Voilà. Sa va déglasé. Konm i di si bien. Parske sinon, li va kram in pé. Ouais, sé zoli. Zoli. Ouais, ouais. Nou déglas. An fèt, nou déglas pou rékipèr le sik ke néna osi dan le fon. Voilà. Ouh, ouais. Ouais. Ah ouais. É donk la, ou lé trankil pou finir prépar bann zépis la, hein. Li kram pa. Non, la, non, o kontrèr, sa atandri. Sa atandri, hein. Hop, le ba lay alor. Lay, ouais, touzour pou le roti, sa, hein ? Ouais, ouais, ouais. Roti jaré, hein ? Roti jaré, ouais, exactement. Momon i voi sa, ya. Bin, momon i voi sa, bin. Rien à faire. Bin oui, momon, bin voilà, hein, ou la mont amoin, bin, mi rofé. Tradision lé pasé. Li la di aou, lekèl dé dé, le kalou, lekèl dé dé lé pli lon ? La di amoin konmsa, sirtou pa itiliz in robo, i fé pa ont ali. Ah bon ? Voilà. Donk, voilà. Dakor. Mi ékout ali. É pa, la, ou sa razout koi, la ? Oh ! Lé pli shoz ? Bin, zoignon. Zoignon, avan ? Ouais. Sé in klasik, sa, hein ? Ouais. Zoignon, hein, tout de suite. Mi voi kaloupilé la, sa razout in pé kaloupilé osi dedan, la. Ouais. Sa, sé out ti toush aou, sa ? Sé mon ti truc pèrsonèl. Hein, truc pèrsonèl. Ouais, pé malbar, sé bon osi, non ? Bokou. Ah. Bon, moin, di amoin mèt sa, donk, ékout ali. Ah, bin oui, hein. Tradision. É pou koné, apré, nou fé sa, lé zoli, la, déza, la, apré, non, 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 parske lé zoli, hein, hein, la koulèr. Ah, ouais. Hein ? Ou razout la ? Razout lay. Razout la. Ouais. Ok, konbien koté ou ? La, ou razout lay. Hein ? É la, i fo mèt lay dedan ? Hein ? La, i fo ramèn lay. D'apré ou, ki ramèn, kèl koté ? Ramèn lay. Mé lay, ramèn lay. Lay, sé pa in morso, sa ? Hein ? Regard, lé gars, la fé. I san bon, hein ? Ah, oui. Hein ? Lé bon, la, lé bon. Lé bon. Ti bon, lé zoli. Ouais. Mé ou préfèr la mori ? Ou préfèr poison ? Ou préfèr kalamar ? Ou préfèr zourit ? Ou préfèr langous ? Dan la mèr, dan la rivièr, moin. Ou préfèr bishik ? Hein, néna rivièr dan la. Néna kamaron. Tro tar pou alé rodé la. Tro tar la. É ou té trous in kou pantalon pou désann in kou, non ? Ou di, oh, hein ? Dolo lé fré la. Mé non, dolo lé pa fré isi. Lé kool, lé prop, lé klèr konm dolo de rosh, hein. Oh la la. Na poz in vo. La proshèn foi, vien bonèr, poz in vo. Lé bon, ma di bonèr, la proshèn foi. Lé bon alor, ok. Zoli, hein. Si, sé trè zoli. Ah. Pi i san bon. Waouh. An fèt, mèrsi, momon, la pran la-o. Sak lé bien la, sé ke nou la ni pou fé rougay la mori, nou artrouv anou èk zaré dan marmit. Ah, bah, eh, ah, ou devé port la pièss zordi, non ? Bah oui, alor. Pa in bon film cowboy la, hein ? Patat la ni mouton. Eh ben, ou sé in bon révolvèr la, poin ? Parske normalman, bann boug i port la pièss de révolvèr, non ? Sa fé in cowboy, koi. Hein ? É la, ah, ou pas an dézièm plan, ben, rougay la mori. Voilà. Mé inkièt pa, ou, rougay la mori i ariv dan in ti linstan la, hein. Ben, Paël, sé koi sa, le tin ? Hein, Paël, èske ou savé ke le tin i ékri avèk in M a la fin ? Le tin i ékri avèk in M ? T H Y M. Oté, a mon az, mi vien aprann sa. Ah non, arèt, ou dékone, ou fé èksprè. Ben, moin la zamé ékri le tin, moin. Pou konmsa ékri le tin, moin ? Ou na rézon. Moin, mi ékri fondasion, mi ékri sharpant, mi ékri kouvèrtir, mi ékri béton armé. Mé le tin, ousa mi ékri le tin ? Mi ékri pa le tin, moin. Mi vien aprann ke le tin lavé in M. Julie, vien di in ti kou poukoi le tin lavé in M a la fin la. Sa, sété in afèr ou té doi pa di sa, té. Poukoi ? Fé ont aou, té. Non, mé, ah, mé ou koné pa koman ékri le tin. Ou koné, moin, tout lé tèrm du batiman, mi koné ékrir. Erèzman, alor, mi té la pou di aou koman i ékri, alor, sé sa ? Oui, exactement. Ben, lé bon, alor. Hein ? Timus. Voilà. Timus. Eh, tout à fait. Ou lavé di avan, fo dir lé zorizine. Di amoin, lé grèk oubien lé latin, sa ? Timus. Timus. Donk, i di Timous. Timous ? Timous, je sais pas si c'est grec ou latin, alors là, mi koné pa ditou. Ah bon ? À voir sur Google, mais pas Wikipédia, parce que Wikipédia n'est pas fiable. Ah bon ? Ah oui. François, il paraît que Wikipédia n'est pas fiable et que c'est Google le plus fiable. C'est vrai ça ? Ah, sûrement. Ou qui était enseignant à la retraite, hein, mais un enseignant à la retraite n'est plus un enseignant. Mais tous les enseignants là toujours dit à nous que Wikipédia n'est pas une source fiable pour nos recherches. Bien sûr, parce que c'est moi qui écris Wikipédia. Exactement, non, mé tout le monde, tout le monde peut écrire sur Wikipédia. Moin, mi pans ke néna M à la fin de tin parske i gingn manzé. M konm manzé. Ah, sé M konm manzé. Dakor, alor, bèl é bon, alor. Voilà. Té, la, la. Té, bon, mi sava. Ouais, pétèt, in moun la voulu fé lintérésan, olié mèt in N à la fin, la mèt in M, épi voilà, la di, mi va mèt in M, voilà, pou fé kozé. Sé moin in ti fi danzéré, ouais. Bèl. Koi ? Alor, fèy kaloupilé, ou koup konmsa ? Exactement. Sé pou fé resortir lé savèr, ou koi ? Exact. Bon, la té. Sété bien, lodèr la. Ou mèt, ou koup konmsa osi, ou ? Ah, bin, tout zafèr. Mi mèt sa dan lanti, dan ninport kèl kari, défoi mi mèt sa, moin. Ah bon, dakor, hein. Donn in bon gou. Ah, sé gars la, ou fé kui manzé in ti pé, ou ? I ariv amoin. Hein, é ou fé koi ? Mé mi préfèr kan sé mésyé i fé kui. Ah, dakor. Pou shak foi di mésyé i fé kui manzé, té. Kosa i vé marmay ? Ay, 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 é bin, sé alor. Ah, si marmay la, ni lé koi partou, pèrsone i manz pi. Ah bon ? Manzé i kui pi. Ah oui. É bin, é kosa li gingn fé konmsa, bien ke li fé manzé aou tou lé zour konmsa ? Li fé mon ti sos kamaron. Ah ouais. Mon ti kari de ton. Wow. In stèk poison pou moin. Hein. Ah oui. É ou manz in ti pé, in pé de tartar, dé poison kri, Oui, i ariv amoin de manz tartar de ton. Ah, lé gayar sa, non ? Ouais. Lé bon, sa. Apré, i dépan koman li fé. Si na tro ninport koi dedan, mi gingn pa. Ah, i fo lé zis sèl, sinp. Sèl, poiv. Luil d'oliv, sitron. Luil d'oliv, sitron. Zèrb vèr, sé tou. Ah, super, alor, lé bon, alor. Bon, ma lo vant dan domin. Ma fin, ma soman. Ou la fin, ma, mi oi ankor koz konmsa la, ou la fin, ou la, non ? La, parske li rant an plas amoin, la. Ah, ou toultan ou la fin, ouais. Hein ? Non, mé lé vré, nou la fin. É, ali, rogard son grosèr, koman li lé. Hein, ti fi la, i manz troi foi plis ke moin. Sé vré ? Oui, omoin kat foi plis ke Paël laba. Paël, kosa ou fé avèk in boutèy la bièr dan la min ? Atansion. Oté, ou di pa moin rien. Julie, sa va, di moin. Sansuré. Oté. Hein, non, mé di pa kèl bièr, parske nou tout nou koné sa, sé bièr La Rényon. Voilà, mé la, sé pou mèt dedan. É la ou sa déglas la bièr. Exact. Hein ? Ah. Donk, in roti jaré, in roti pork a la bièr. Exact. É kosa ou fé sa ? La pièn dan la. Sa, sé pou sort léspri. Fé sort léspri. Exact. Hein, François, fé sort léspri. Sa pou fé sort léspri. Ah bon ? Fo fé sort léspri dedan, parske apré, lé moun la, léspri asiz dan in boutèy, dan in koin. Ah, lé pa bon. Sé pa sérié. Ah, lé pa bon, hein. Non, lé pa bon. Ou gingn fé sort léspri, ou ? Ah bon ? Bah. Ah, mi té koné pa. Non, mé an tan ke malbarèz, an tan ke malbar, i paré i fé lèv in pé léspri, non ? Té, bin, fo arété avèk sa. Ouais, lé stéréotipé, hein ? Stéréotipé, zistoman. Ah, sé pa vré. Mé poukoi toultan, kan a shak foi néna in afèr, nou bor shomin, i di sa, sé malbar la mèt ? Ah, bin, pétèt parske nou, malbar, nou lé for pou tout zafèr, nou. Ah, lé malbar, lé malbar, sé lé pli for. É yab dan lé o, kosa ou di ou ? Ah, hein ? An yaboli profon. Alé, défann osi, yaboli laba, la. Hein ? Atann, Ou kaméra lé an pann, bon. Non, non, lé pa an pann. Alé, alé. Kosa nou néna avèk la yaboli, sé zèr-si la ? Mé non, mé la di, ou défann osi la yaboli, parske non, mé ma di in afèr, si navé poin yab isi la, zamé nou noré fé vnir malbar isi, hein. Ah ouais, alé, di pa tout. Non, mi préfèr di aou, Julie, mi di aou in afèr, lorizine di yab, sé lé zorèy. Tout à fait, bien sûr. Nou, voilà, nou, anfin, sé dé pti, lé Européens, lé Français, bien sûr, mé, é si zamé lavé poin d'Européens isi ki lavé anvi de fèr du business, oui, tout à fait, noré pa fé vnir malbar pou fé vnir azot travay isi. Mé pétèt ke nou, lé Indien, nou noré ni d'une autre façon, pour autre chose. Oui, oui, oui. Pétèt ke noré d'ot pèp ke noré fé vnir aou, noré fé vnir anou. Non, mé sa, sa fé okin la diskriminasion étnik la, hein. Mé nou parl pa de diskriminasion. Mi sava, mi sava, mi sava, mi sava. Mi sava, mi sava, mi sava. Ou na rézon, sa sé in afèr, i fo pa alé dedan sa. Lé bon. Mé selon moin, é, ma fiy, lé tèn, moin la, ou koné ? Alor la, mi di azot tout suit, prépar azot parske lé inédi. Fé lèv mon bébèt la. Kosa, fé lèv out bébèt ? Ah, ay. Atansion. Sa, fo filmé. Sé Gaël an kuizine. Filmé, fransman. Sé Gaël, ou fé an ritm, hein, dakor ? Kosa i fé ? Ou fé an ritm. Hein, kan mèm. Ah, la, lé bonpé, la. Ah. Dan la poz, rogard la poz. Jèt, ah, ah, ah. Kafé, kafrine, tap la, koi. Ouais, tap dan dir. Sa ? Pran pli d'vant èk chips ou. I rès plis la mori pou moin. Sé zoli. É ou itiliz in biyou pou koup out zoignon oubien ou itiliz la min solman ? Ah, mi itiliz a lansièn. Ah. Konm mémé la aprann amoin. Ah bon ? Bin, sa kout in pé gran lo kouto solman, hein ? Sa kout 1 euro, sa ? Sa kout 1 euro. Négosié. Négosié. Ou la vi lo pri 1 euro, alor ? Non, non, sé momon la parti ashté sa pou moin, 1 euro, na dopi 2 an. É nou, nou kroiyé ke sété in kouto zétab, nou. Bin, épi toultan, shak foi, nou ropas lo kouto. Konm koi, hein, 1 euro, i sèrv kan mèm, hein. É i paré ke bann demoun lé goshé, i fé bien la kuizine, lé vré sa, Bruno ? Oui, oui, oui. Ah, ou koné pa ? Moin, mi koné, moin, tout bann moun lé goshé, ah, tu connais ta zafèr, toi ? La kuizine, sa. Tu connais ta zafèr, toi ? Ah ouais, mi koné, moin. Toi, lé goshé ? Mi frékant bonpé d'moun gosh, moin. Mi koné pa sa, moin. Ben. Oui, mé sé droitié, tout, in pé tout. Ah. Oui, oui, défoi. Ou lé ambidex oubien ? Ben, lé dé. Lé dé ? Oui. Hein, é kan ou zoué football, ou tap lo pié gosh, pié droit ? Pié gosh. Pié gosh ? Oui. Ah bon, alor ? Hein, dakor. É kan ou marsh, ou mèt lo pié droit dovan oubien ou mèt pié gosh dovan ? Pié droit. Kan ou lèv lo matin. Oh. Ah, mi mèt lé dé atèr, moin. Lé dé atèr. É i paré bizar, mé moin osi, mi mèt lé dé an mèm tan. Oui. An mèm tan ? Ben oui. Ah ouais. Sé pa bon, pa bon. Mi koné pa, moin. Ouais. Fo domann in moun in zour, hein. É bon, é sa, sé bann gro piman pou out rougay la mori, sa, hein. Rougay la mori, ouais. Ah ouais. Kaviar La Rényon. Kaviar La Rényon ? Oui. Ah ouais. Ah, bon, sa, mé sa, défoi, plis èk la viann, dé. Ah ouais, sé vré. Sirtou avèk, mintnan, la, la mori i paré devni pli shèr ke la viann. Oui. Kan ou konpar lo pri o kilo. Ben oui. Non, mé dan sé kondision, ashèt pa 1 kilo, pran 250 gram. Ah ouais. Ouais, mé ou koné la mori, sé in afèr i ran bien, sa, ou koné. Hein ? I ran bien. Pa tro, hein. Kosa i ran bien koméla ? Julie, pétèt ou koné. Julie, kosa i ran bien koméla ? Sétadir ? Ben, sétadir k'ou mèt dan marmit in ti pé, apré i vien bonpé apré. An tou ka, néna in afèr i ran pa bon, i ran pa ditou, sé brèd méday. Ouais, mé sa, brèd méday, brèd mouroum la, hein, ou mèt in bonpé dedan, apré in ti pé solman a la fin. É kosa i pé rann, i rann bien. In afèr ke kan ou mèt dan marmit, néna in ti pé, é apré a la fin. Ah, moin, mi koné in afèr i ran bien, zot i mèt dan zot zasièt. Ouais. Kan la fini la, fo zot troi zasièt. Troi zasièt. Oui. Sé koi ? Dé chips ? Zartisho. Zartisho, ouais, sé vré sa. Mé non, kan fine manzé. Kan fine manzé, hein. É non, mé trap bann zafèr, banna i, ou la koni, dan tan lontan, té trap dé trik, té mèt dan la poêle, apré té grosi dou d'in kou, la. Apré té fé dé chips avèk, hein. Bann chips krevèt, sa. Ah, mé ouais, sa mèm, égzaktoman. Alor, ou na in ti pé, dèk ou mèt dan la poêle, li vien bonpé. Oui. Hein, li lé gro, sa. Ah, ou koné sa, sé èl. Ah oui. Pa zafèr shinoi la ? Oui, ben, mé na touzour sa. Na touzour, hein ? Na touzour sa. Mé li devien rar, hein ? Ben, dizon, i dépan ousa sa fé kours, mé shé, ben, kroupou, i apèl sa. Oui, égzaktoman, kroupou. Kroupou. Voilà. É moun la difisil fé sa bien. Hein. Ah, soi i bril, soi i bril, soi i, in galèr. Mé kan lé bien fé, lé ékstraordinèr. Ah, dakor. Na kèlkin, in foi, la, li fé sa shé nou isi, la. Li apèl Nounours, in Shinoi. Oui, oui, oui. Hein ? Ah, li lé osi, hein. Ou la éséyé, hein ? Son manièr dézos la viann poulé, la. Ouais, té vré, hein ? Inprésionan. Ah. Ouais. Bruno. Oui. Voilà, se soir, ou trap in pilon avèk in kalou. Oui. Mé ou koné, kan ou lé sur Piment TV, la, hein, oui, na in késtion ki revien toultan. Sé koi dé dé, lé lo pilon, ki lé lo kalou ? Sé lo pilon, sé lo kalou ? Hein. Ah, mé koman sa, kalou, non ? Sa kalou ? Ouais, sa pilon. É dosou pilon. Bah oui. Voilà, lé bon. É kan sa bor la mèr, sa rann pa in kalou, non ? Sa rann in kalou. Voilà. Rann in ros bor la mèr, ou tay ali, fé in pilon avèk. Ah, lé bon, alor. Ok. É konmsa, sa va, non ? É ou lé, mi koné pa, moin. Ma zamé koni, de tout fason. Sinon, in pilon. Ma parti rogard sur Wikipédia, ma pa trouvé. Ah bon ? Ben, hein ? Julie, sur Wikipédia, ou koné si nou sava, ou di nou pé trouvé, ou ? Sé koi ? Sé koi lo kalou, sé koi lo pilon ? Ah oui, forséman, mi pans ou va trouv in afèr la dsi, hein. Ah. Voilà. Moun lavé di amoin ke sa sété lo kalou é sa sété lo pilon. Parske ali li pil é li li kal. Doi èt in moun ou i èm bien. Ah bon ? Sèrtènman. Sèrtènman. Hein ? Mé apré, ousa i lé la vérité ladan, mi koné pa, hein. Kosa ou di, Bruno ? Bruno di linvèrs. Oh oui, lé kui. Ouais, la, ou di koi, ou, mé pa, kosa ou fé avèk sa, ou la, alor ? Lo pti, ou ash la viann koshon. Li ash. La, ou ash. Ouais, parske la sos lé zoli, ou la vi la sos la mèm, sa, koman la sos lé bon, hein ? Lé tro bèl. É la, pou ke ou aksélèr in ti pé la kuison, exact, la, ou koup ali par morso, alor, hein ? Voilà. Ben voilà. É sa, sé koi sa, sa ou fé kalkilé ? Sa in dékor. Ah, sa in dékor, alor. Ah, tiens, à côté. Donk, nou na lo dékoratèr é lo koupèr. Lo koupèr, hein, lo koupèr, hein. É la, kan ou fine rodékoup lo roti, ou romèt ali dan la marmit, hein, konmsa. Exact. Ah, zoli, hein. Pasé, mèt la, mé mon boi, shouté. Ki okip de fé, hein ? Sé moin ki okip de fé isi. Ah. Ti malbar, ti malbar, koi. É la mèt in ti pé dolo, sa i kui, la. Voilà. Hein ? Gaëlle, sé koi se kou d'zok la ? Kou d'zok ? Kisa i donn bèzman dan la tèt la, c'est un véritable coup de zoc, c'est-à-dire une prise de conscience que nou néna in mizik eksépsionèl isi à La Réunion, ke nou mèt ali an valèr, ke li néna sé zorizine, ke li néna son istoir. I fo ke nou tout nou koné la valèr du séga maloya. É sé sa nout kou d'zok. Ou pran in risk la, an mélanzan le séga, le maloya, non ? Pourquoi un risque ? Parske le séga, le maloya, néna inn lé rekoni, lot pa ankor. Bin, ou pa, mi koné pa kan sera, hein, mé sé pa in risk la, non, an mélanzan le séga, maloya ? Fo nou pèrsévèr pou ke le séga li mèm, li lé, fo pa lé, na inn lé su koté. Lé a 100 kilomèt, lot lé a koté la. Hein, hein. Séga maloya lé anou sa. Hein, hein, dakor alor. D'un point de vue technique, le séga et le maloya, hein, c'est deux musiques, comme on dirait en bon français, compatibles ? Ba oui, lé konpatib. Mélanz ? I fo mélanz ali, i fo sekoué ali mèm. Fo sekoué ali mèm. Sétadir k'avèk in kayanm, ou gingn fé du séga, avèk in gitar, ou gingn fé du maloya. Nou pé mèt le kayanm dan le séga. Nou pé mèt in kayanm dan le séga é poukoi pa razout in gitar dan in maloya. Hein, hein. Va déranz kisa ? Ah bin, pa moin an tou ka, hein. Ouais, ouais. Kou d'zok. Kou d'zok, séga maloya. Sé in èkspresion kréol sa, non ? Sa, Bruno i fé dé zafèr konmsa. Bruno i fé dé zafèr konmsa, tèlman li voi ali, hein. Épi kan zot i vien konsèr, parske nou la u lokazion de produi anou isi a La Réunion, lé jan ki lété la, prézan o konsèr, zot la u se kou d'zok, zot la resanti se kou d'zok ke lété dou é ke la rès dan zot kèr. In kou d'zok lé dou, sé prèsk, koman i diré sa, in eufémisme, hein ? Ah, nou pé dir sa, ouais. Nou pé dir sa, hein ? Ouais. Non, parske nou, kréol, in kou d'zok, sé in zafèr, in ti trik ki fé mal, mé pou rézoné, pou dir a tout le monn konmsa. Bann ti marmit i gingn kou d'zok lontan, in ti pé avèk zot kamarad, in ti pé avèk tout le monn, pou remèt azot in ti pé sur le droit chemin. Donk, du kou, le kou d'zok séga maloya, sé pou remèt anou osi in ti pé dan se droit chemin, an dizan ke le maloya, le séga, lé anou sa, i fo ke nou kontinié a doné de tout nou mèm. C'est une prise de conscience surtout. C'est une reconnaissance ke i fo ke nou néna. Hein, hein. Fo pa ke nou la ont, fo ke nou lé fièr. Ah, dakor, alor. Hein, é dan le kou d'zok, sé de la mizik osi ? La musique, les écrits, les chants, c'est tout. Le kou d'zok, c'est tout, c'est un tout. Parske nou néna dé mizisien formidab i akonpagn anou osi. Nou néna in ékip teknik ke lé trè profésionèl, in bèl prodiksion. Nou néna dé akolit, lé vréman gayar, travay avèk zot. La, sé pa ou ki fé kui, sé ou ki dékouv marmit. Hein ? Ou lé pa, koman i diré, fé, Moin, sé le dékouvrèr de marmit. Dékouvrèr de marmit, hein ? Fo mi apèl le kuizèr, hein. Ouais, le kuizèr. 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 Le kuizèr, an grann diskision, lès alé. Kuizèr. An grann diskision, le kuizèr, hein. Sé pa moin. É ou té... Ba, dékouv le marmit pou ou, mi di, pétèt. Ah, ou mèm, ou koné pa le bout. Non, mé lété pasionan. Lété pasionan ? Ouais. Hein, dakor. Ou koné kan ou lé sou le feu de projecteur la, tout lé pasionan. Ouais. Hein ? Ou la vi le feu de projecteur ? Ouais, sa. Ou voi alé. Non, mé an fèt, ou voi, nou koz souvan, mé sétadir ke nou ariv ankor a pasionn anou. Donk, i vé dir nou néna ankor in gran boulvar dovan nou. Ah, dakor, alor, hein, lé bon, hein. Ou rant pa dan kanal, dan boulvar la, non ? Hein ? Ou rant pa dan kanal ? Zamé. Parske, Bruno, dan kanal, dan boulvar na kanal, non ? Dan boulvar na kanal. Sé sa isi la ? Ouais. Èske si in boulvar néna in fosé a droit é in fosé a gosh ? I pé avoir, non ? I pé avoir, non ? In kanivo, bin. Ouais. Mé lé zarshitèk, bann la, i fabrik lé rout la, mintnan, i fabrik pi bann kanivo a droit, a gosh, mé sa lé pa, boulvar, non ? Sa lé pa fabriké, lé oblizé fé avèk sa, non ? Fé avèk, non ? Ah oui, sé in kanal, lékol, fo oblizé fé avèk, non ? Ah ouais, ouais, hein. Pa, nou koné in kanivo a droit, in kanivo a gosh, sé in boulvar. Eh bin, ma di aou in afèr, ouais, mèm si néna in kanivo a droit, kanivo a gosh, par égzanp, si mi sa tonbé, bin, Gaël, i travay amoin, i ral amoin, ou Bruno, i travay amoin, i ral amoin. Ah oui. In kanivo a droit, in kanivo a gosh, sé in boulvar. Bin, si kapot, néna in trap. Voilà, mé sé in délir, sa, hein ? É si néna in rod kapté, bin, nou trap é nou machin. É sé konmsa i fé la fors. É sé konmsa i devien kou d'zok. Ah, ouais. É pa èl. Ou la gard out in pé roti, parske néna moun i gard out roti talèr, hein ? Parske Bruno, dopi talèr, atann gard out roti, parske aou lé si in boulvar. Ah bin, ékout, hein, mon ti roti, hein, mé hein, lé gayar, hein ? Voilà. Gard sa, koman li kui andan la, hein ? Hein. Tro bon. Tro bon ? Ah oui. Mé bon, di mèrsi, momon. Momon. Mé non, la, nou la fé in ti pé a koté pou ou, pou ou gingn la mori. Ouais. Ou gingn la mori, trankil, bin, ouais. Julie. Oui. Bruno la fé in fé a koté. Hein. La pran dé ti morso d'boi, la souf in kou dési. Oui. É la fé in fé. Ben oui, vit fé, bien fé. Vit fé, bien fé. Voilà. Hein ? Ben, sé in boug i alim do fé, sa. Ou la vi sa, té ? La kiltir, tu vois. La kiltir avèk in K ? Oui, la kiltir. Ouais. Avèk in I, in R. In I, in R. Hein. É Bruno, ou koné koman i apèl sa, ou ? Sat sos dedan la ? Danvol. Ah, ok, sé malbar, sa. Non, parske si ou té pa malbar, la, ou té apèl sa in tchoutchou. É té démanz aou, ou di sa, hein ? Ouais, justement, exactement. Mon zansèt in malbar, i sort dan péi Kalkita. Té démanz aou, hein ? Ouais, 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 ouais. Ah oui, sé in dangol, non ? Sé la nou, oui, voilà, voilà, voilà. Hein ? Ah, ou koné la fami ? Mi koné, mi koné la fami. Ah. Hein, ou koné ke i fo pa tro nou rès a koté le fé. Sé gars la, nou, hein, rès pa tro a koté le fé, hein. Dakor. Ou koné poukoi ? Parske i paré ke le fé aktièlman lé pa tro bon parske avèk le dioxyde de carbone é tousa la, hein, nou pé atrap in kansèr é tousa, hein. Parske aktièlman nou la u dé jan ke lé a lopital parske la rès tro lontan a koté le fé. É mon granmèr la rès tout son vi a koté le fé, la pa gingn kansèr ditou. Nou viv k'in sèl foi. Ouais. Si la gingn kansèr, la gingn. Du moman k'sa manz in kou, la mori. Ah bon, dakor. Imazine tout sé jan dopi lontan té rès a koté le fé la, hein. Banna lé anfan. Té pa malad. Ben non. Akoz koméla, shak foi ke ou sa médsin, k'ou na in problèm de poumon, ou na in problèm de sa, i di aou konmsa parske ou rès tro pré du fé toultan. Ben, pétèt, moin, mi di, hein. Ouais. Pétèt ke mintnan, bann pié d'boi la, néna tro produi, i aroz èk tro produi osi, ou koné pa. Ah, lé posib, lé posib. Avan, lavé poin tout se koméraz, produi la, dan la tèr, tu vois. Ouais, ouais. Plis natirèl. Mi pans ke mintnan, vu le tan, é sa va, anfin, mé pa doktèr, mé pa siantifik, hein. Ouais. Mé mi pans ke sé pétèt pou sa i di ke, voilà, hein. Ah, voilà, ouais. An tou ka, in shoz lé sir, sé ke Bruno va atann trap lo mori. La mori ke zot la nétoiyé dopi talèr la, zot la pran in tan fou pou nétoiyé la. Té, zot la pran omoin in tan pou nétoiyé sa. Ouais. Zarèt pa zarèt. Ah, la tir tout la, la tir tout. La pi rien la. Ah. É Bruno, ou mèt ali dési konmsa la, san mèt in ti pé d'luil, rien dedan la. San mèt in ti pé d'luil la, alor. Hein ? Ah, de luil, tiens la, tiens la, tiens la, tiens la, tiens la, rogard la, rogard la. Hein, la, sé sa de luil. Ah bon ? Ah oui, ah, mèt sa, tiens la, tiens la. Ben. Non, parske ou koné, a la télé, i fo pa fé de la pub. Sé sa. Ah. Exactement, sé pou sa moin la mèt sa la konmsa. In teknik sa, alor. Sé in teknik sa, ben. Bon teknik. Non, mé rogard si i rès pa dolo dedan avan, hein. Ouais, ouais. Konpran amoin. Se soir, ou lé sansé mont a Rout Dalon koman i fé rougay la mori. Ou lé sansé. Ou lé sansé. Donk, profésèr, donk, ou komans. A partir de mintnan. Ou koné sansé ? Oui. Ouais. Sansé ? Ouais. Lé sansé ou bien sansé ? Troi C, mi koné, mé sansé, mi koné pa. Sansé. Troi C, sé kaz kréol konstriksion. Oté. Sansé, mi koné pa. Bien kalkilé out afèr la. Hein ? Bien kalkilé out afèr. Ah, ben, ou té promié la kalkilatèr, moin. Donk, sansé, mi koné, moun i apèl amoin toultan kalkilatèr. Sé troi C foi 100. Koman i fé ? Mi koné pa, moin, té la finalité. I fé plis ke sa. Bon, an fèt, la, sak mi fé, mi fé konmsa, mi gard si apré, kan nou la fé lo zo dedan, la, hein. Mi gard si apré i rès dolo dedan. Parske si ou mèt luil, kan na dolo, ben, moin, apré, i pèt, non ? I fé in trik bizar, ben, li fout pa, mèrd. Sa lé bien sèk. Mi va. Kan li komans lèv in pé fimé la, li vapor la, li mèt luil dedan apré. Té sèk vit, ma fin. Lé fine tar, hein ? Sé pou sa. Apré, in ti segonn. Na dolo dedan, hein ? Atann. Ouais. Ou na rézon. Na pi dolo dedan la, alor. On anticipe un peu, sinon i kol dan lo fon apré. J'ai pas mis de l'huile dedans après, moi, hein, ah, pour friter. É Bruno, kan ou fé rougay la mori konmsa, ou mèt tomat dedan ? Oui. Hein ? Bah, moin, mi mèt tomat normal, mé la, pou... Tomat an boit ? Non, mi mèt tomat, mi koup mon tomat, mé la, moin, apré, moin la pa trouvé isi. Ah. Ma mèt in boit dedan. Ouais. Eskiz anou, pa soir. Non, pa soir, ouais, ouais. Hein ? La u in malentendu, koi. Hein ? Ben, la oublié de konfirmé. Mon manager la oublié pa la. Voilà, voilà. Di ali, proshèn foi, la, réponn o téléfone in ti pé. Réponn téléfone, ben, hein. Té, réponn téléfone la, té. Voilà. Ben, non. Antan, oui, hein. Gard dan télé, hein. Dakor. Ben. Zépis pou koi ? Alor la, mi sa fé poi. Tu vas faire ton pois. Moin fé mon poi. Donc là, on a écrasé l'ail. L'ail avec cumin. Le cumin. On rajoute un petit peu de safran dans un coin. Ah, mi malbar, donk bonpé de safran. Voilà, on a bien raison. Il donne une jolie couleur au grain. Ouais. Hops. Donc là, on fait revenir les oignons dans une huile bien chaude. Exactement. Haute température. Nou la tout la vi. En plus, on fait une petite chorégraphie, tout avec ça. Ah, toujours. Toujours. Ah, donk, ou la, ou fé la marmit é ou atann ke lé krépit a l'intérieur, sé sa ? Exact. D'accord. Apré, in ti invansion. An fèt, kan mi kuizine, mi ador. Mi di pa banna, mi ador invanté. Donk, mi rajout in ti pé de si, in ti pé de sa, et cetera. D'accord. É sé koi ou yèm invanté, koi ou yèm rajouté ? Ben la, lé hors du commun. La, mi koné pa ankor, mi voi a pé pré koman i ira. Èske ou mèt fèy kaloupilé ? Ou koné, moin, dan le grin, mi yèm bien mèt fèy kaloupilé dedan. Gard pa moin, oh, lot zafèr. Fèrm la port. Ah bon. C'est un secret, c'est entre nous. Exactement, mi mèt fèy kaloupilé, mé sinpleman la, i fo koupé. Konmsa, le gou, lé trè inportan, parske si ou lès le fèy kaloupilé konm li lé la, li va fé son infizion, mé li lé pa parèy kan ou koup. Kan ou koup, li sa shèrsh le gou, le kaloupilé, tout la savèr, li sa shèrsh dedan. D'accord, ben sa, sé in afèr mi koné pa. Oh là là, allez, on y va. Donc là, on rajoute l'ail, le gingembre. L'ail avec cumin. Le cumin qui a été écrasé, voilà. Voilà. Avec des oignons qui sont bien, bien frits. Bien, bien. Hein ? Youhou. Voilà. Là. Alors, le thym. Voyons voir cette histoire. Des petites branches de thym. Non, mé thym du Brésil, attention. Mé mèt pa le ti bransh, mi yèm bien déplimé. Déplimé, allez. Voilà. D'accord. Pour l'authenticité du goût. Exact. Mais nous rajoutons le safran. Un petit peu safran. Déza, mi voi lé zoli. Amoin, sé sa ki lé intérésan. Oui, c'est la couleur surtout. Il y a une belle couleur, hein. Voilà, donk la koulèr avan é apré, nou va voir le rès. In ti pé sa. Petite branche de thym. On voit à chaque fois, en fait, où les feuilles, les branches de thym, hein. Oui, parske défoi, mi trouv ke lé pa aprésiab kan néna le baton. Le grand brin. Voilà, nou fé in ti déglasaz. Un déglaçage. Voilà. Konm mi di, sé pou rékipèr le sik. D'accord. Voilà. On rajoute. Ah, on baisse pas directement alors ? Non, non, non. C'est prêt. Ou pas. Oui, bien. On coupe en petits morceaux. Voilà, parske la, sa i difiz vréman le parfin. La petite feuille de caloupilé qui donne beaucoup de goût. Bon, sé suivan out gou, out préféré, hein, mais il est très appréciable dans un grain. La, déza, ou san déza le trik, hein. Oui, on sent les arômes, hein. Ouais. Ok, super. Donc là, on couvre et on laisse mijoter. Mon kalvé, parske moin, sèl, pa mon trik, hein. Ben, sèl bien. Ah, kantité. Ou lé amoureux. Ah, sa, oui. D'ailleurs, mi profit pou dir aou ke, voilà, ou rogard amoin, ben, mi yèm aou. Ah, très belle déclaration. Hein, cocotte ? Il a raison. C'est la plus belle déclaration qu'on puisse faire. Voilà. Hein, voilà. C'est l'amour le plus important. Voilà. Eh ben, nou lé parti. Nou la fine alé ? Ou la pa atann amoin ? Ah, si, mé si. Alé. Mé. Mé. Alé, mé. La totale, le capital. Voilà. On n'en parle plus. Allez. Après, ça va être l'histoire en crème, pas en crème. Voilà. Ou yèm koman ? En crème. Ben, moin, i dépan, an fèt. Donk, sa vé dir nou va fé moitié, moitié krèm. Moitié, moitié, voilà. Ah, mi èm kan lé an krèm. Ah, moin osi, mi èm kan lé an krèm. Ah oui, donk, pa kan i krom sou ma dan. Ouais. Ah, donk, ou koné ali ? Oui. Ou èm an krèm ? Oui. Donk, nou va lès an machin, apré nou va ékraz, in. É avan, sou lo gars, la mori la, in ? Bien, bien, in. Bien, in ? Ah, bien. É la, la toush final. Voilà, mé sé in ti pé gro piman dedan. Sé gro piman dedan. Ouais. Parske sinon, nou va mèt in ti pé flèr zoignon apré, sa va. Flèr zoignon apré, a la fin ? Mé la, sa i kui in ti pé gro piman, la. Ouais. Parske flèr zoignon, li kui pli rapidman, li, non ? Bin, mi mèt ali kan ma fini fé kui. In, in. Mi kouv lo marmit. Konmsa, li kui avèk la vapèr, vréman. Ouais, ouais. Coco, ou la vi sa ? I donn anvi, in. I donn anvi, in ? Ah ouais. Ouais, ou la rogard out roti la, pou voir si i kui ? Non. Pou, ou lé sir i kui la, lé bon la ? Mé oui, donk, ou pé pa fé rien, finalman. In ? Ou pé pa fé rien. Ah, moin ? Oui. Ah, bin non, mi film déza, lé pa mal, non ? Sé zoli, in ? Sé zoli. Bon, la boté. Ouais. Mé, lé mèm shanson i di, la boté. Pou trouv in bon moun. Trouv in bon roti. Voilà. Kosa, la boté pou trouv in bon moun ? Bin oui, parske, an fèt, diaou, fié pa laparans. In. Lé zoli, mé pétèt lé gaté an dsou. Ah, ouais. Mé bon, pétèt konmsa, in. Sa, lé zoli desi, lé vilin desou. Voilà, donk. Ou, kosa ou ri, ou ? Mé li doi konèt. Li doi konèt in afèr, li, non ? Li la pa di, sé in sekré. Bin, sé in sekré, nou va. Oh, lé bon. Lé bon, la ? Ouais, bien kui ? Ah ouais. Ah ouais. Lé kui, apré, bien, ou koné sa, parske lo, parske sa dedan, in, konmsa. Gaté. Sa va ? Tout ce qui brille, c'est de l'or. Quoi, l'habit ne fait pas le moine ? Oui. Tout ce qui brille n'est pas de l'or ? Ah, d'accord, alors. É la ou sa azout gro zoignon dedan dirèkteman ? In ? Non, konmsa, sa koté. Ou ras in biyo a koté ? Bin, a koté. In, ah, ou, koman ou di sa, Bruno ? Biyo oubien biyo ? Biyo, moin mi di biyo, moin. Biyo avèk in O ? Bin, avèk in O. In, koman sa se fé k'néna in pé di biyo avèk in O ? Mi koné pa, té. In, sé in problèm, sa, La Rényon, la, in. Sé in problèm, sa, La Rényon, la. Ouais. Dépan kèl rézion nou sort, tu vois. Ouais, dépan kèl rézion. Pourtan, La Rényon pa gran, in. Non, mé nout bann zansèt. In. Bin, ou sa kalbité. Ma kalbité dèrièr, avèk la limièr dèrièr, in. Ah, mé zot, ti moun, la lontan, kan ou di sa. Kalbité. La lontan, ouais. In. Sé bon, non ? Ah, zoli, la. Sé zoli. La koulèr, tout lé bon, in ? Mon ti gars, si li gout in pé dan la min. Li vé gouté dan la min ? Si li vé, si li vé. Ah, ou kroi ke son min lé asé dir pou tenir la shoz konmsa ? La, nou fé in scoop, la, in. Ouais. Si li vé. Bien, in ti zasièt, in afèr konmsa, donn ali, li gout. La, li dan la min, non ? La, li dan la min, nou va oir si vréman li lé kafrine. In ? Bon, alé, in, nou va pran lot kuiyèr pou moin. Lé zoli. Lé zoli déza, in ? Lé zoli ? Ah, lé... Mé sa lé sho, sa, té ? Sa bril out min. Ma tèlman fin ke ma pa anvi pran, lé trankil. Alon, pas a tab. Inpékab. Inpékab ? Ah oui. Si, lé bon, lé korèk. Donk, talèr, la, ou la di amoin, sa va aprann fé la mori. Sé sa, aprann fé la mori. Gouté kan lé kui. Lé bon. Lé bon. Ah oui. Ah non, mé sa fé lakonpagnman. Bon, la, sé konmsa. Ah, ou sa fé lakonpagnman ? Ah oui. Sa, filmé, in. La, mi bès lo fé. La, ou bès lo fé ? Oui. In. Mi bès tanpératir lo fé dsou. Parske sinon, va brilé. Pi amèn ali a 37 degré, brilé. In ? 37 degré, la, di aou la. Pa la, di aou, i fo mèt ali a 37 degré. Otan dan landroi, si na 37 degré. In. Sa va èt mié, sa, lé laba. Eh, néna in diférans ant lé flèr d'oignon épi apré, zoignon vèr. Oui, néna in diférans. Néna in nuans, non ? Oui, néna in diférans, oui. Néna in diférans ? Oui. Ouais. Néna in pé dir. Néna in pé dir, la, té pankor dir. Ouais. Mé lé dé, sé, i sort de la plant de l'oignon mèm, non ? Oui, bah ouais. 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 Donk, an fèt, tout sa la, in, sa la, in, sé dé zoignon vèr, mé kan li fine dir. Voilà. Kan, sétadir kan li fine in pé azé, koi. Bin, sa fé lo grin apré, in. Sa fé lo grin ? Oui, mé sa, sé, sa va, sa, apré lo grin lé ladan. Ah ouais, dakor. É apré, i pran lo grin la, i plant, i gingn zoignon apré. I fé lo plan avan, i fé lo plan. Ah ouais ? Ah oui. Apré, i gingn zoignon vèr, apré, i gingn zoignon, i gingn flèr d'oignon dabor, é apré lé flèr d'oignon, i sort dé zoignon. Ah bon, non, mé, anfin, ma rat in étap, moin, la, non. Sé koi ? Zoignon vèr dabor. Zoignon vèr, apré. Apré zoignon ? Bin, apré i vien zoignon, dé. É apré zoignon, apré flèr d'oignon. Non, kan ou mèt lo plan. Ouais. Li grosi, li vien zoignon dsou li. Voilà, oui. Apré, lo zoignon la, li pous, lo zafèr i kontinié pousé anlèr, li vien fé, an flèr zoignon, koman ? Dakor. Donk. Mé zoignon vèr, nou mèt, nou aroz dsi kari la. Sa, kan li lé juvénil, koman i diré, zoignon vèr la, kan li lé ankor pti, koi. Amoin, la fason mi fé ali, lo zoignon vèr la, mi pran in zoignon, mi mèt dan la tèr, li fé zoignon vèr. Ouais. É apré, si ou lès tro lontan, li devien zoignon. Bin non, kan ou mèt ali dan la tèr, li vien zoignon vèr, lo tèt zoignon, li pouri, li. Ah, li pouri alor ? Oui. Ouais. Bin, li gingn pi zoignon apré. Li vien zoignon vèr. Mé apré, kan li gingn zoignon alor ? Zoignon, fo ou mèt lo plan, ou plant lo plan. Mé konpliké, zafèr, té. Non, la, moin, la, mi di aou sak mi koné plis ou moin. Eh, mi konpran pi rien, moin, la, astèr. Fodra mi savoir in agrikiltèr, sa, voilà, koman i fé zafèr la. Voilà, voilà. Hein ? Parske tou lé zour nou itiliz sa, hein ? Sa, sé konm, èske la poul i vien de lèf ou lèf i vien de la poul ? Voilà, exactement. Voilà. Hein ? É bon. É tout sa, sé dé flèr d'oignon, alor, hein ? Sa lé bèl, sa. Sa lé bien, sa lé gayar. Sa lé in ti pé pli dir ke lé zoignon vèr. Ah, bin sa la. É lo gou lé diféran osi, hein. Voilà, dan lo rougay, rougay la mori la. Hein ? Apré, bin sa. La apré, bin sa. Sa, sé lo top. La, mi mèt ali, mi tir, moin, la. La, ou tir ali ? Prépar la sèt apré. Ah, dèk i mèt ali, apré i anlèv tout de suit sa, hein ? Ah, mi mèt ali la. Lès pa kui lontan sa, hein ? Non, apré, bon, sa fé, gard déza, gro piman fine kui ladan, hein. Gro piman fine kui ? Oui, fine largé, hein. Ah ouais, fine largé. Ah, dakor. Donk, kan mi mèt ali, mi tous pi ali, moin, hein. Ah. Bah oui, parske apré, mi mélanz pa li, mi mèt ali dsi konmsa. Lé pa oblizé mi mèt tout sa la, tu vois. Ah ouais, ouais, ouais. Mèt ali dsi konmsa, pou dékor in pé. Talèr kan ou tir lo kari, mé, ah, ou mélanz ali. Hein ? Ouais, ouais. Ouais, sé sa. Asé ? Oui, konmsa. Tir foto. Ah ouais. Bon, ouais, tir foto, foto, fotograf, hein. Tir foto ? Klik. Mé bon, mi tir foto la. Ala, mi tir foto. Voilà. Kout zok. Voilà. Kout zok la, rougay la mori. Kout zok la mori. Ah, bon, la. Kol. Sos an maloya. C'était pimenté, c'était sur Piment TV. C'était juste ça. Mi gingn pi di rien. Avèk tout la kouyonis pa èl, ah. Eh non, moin la, li pa èl, koman i fé pou koup zoignon osi la. La, li trap son zoignon, li pik lo kouto avèk in zoignon anlèr, apré li ash son zoignon. Parske omoin, konmsa, i fé pa plèr aou. Ah, kèl... Parske ou koné ke pléré, de tanzantan, i fé di bien. Mé ma plèr, mi plèr, moin, sa, sa, Qui a pleuré ? Cet après-midi, il a pleuré. Ankor, kosa ou fé, li ? Li la manz masalé kabri. Li la manz masalé kabri avèk piman dedan. Sé sa ? Aparaman, oui. Ouais, sé kosa ou fé la ? Bah, pou sa, i fé in salad konkonm. In salad konkonm ? Ouais. Ah bon ? Avèk in ti bout piman dedan. Hein ? Mé pa, li rakont amoin plin de bétiz é du kou, bah, mi gingn pi fé rien. É ou koup lé zoignon pou fé lo salad oubien ? Voilà, oui, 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 mé mi fé son atant, an fèt. Ah ouais, ouais, ouais. Non, du kou, ou fé sa tout vi, ouais, parske, ah, ou koup zoignon avèk lé zoignon dan la min, pa bezoin in biyo, ni in biyo, ouais. Non, bin sa, konm Gaël i di, momon i fé. Ouais. La di, non, son kaz li fé èk lo ti mashine rouz la. Non, ma poin sa la kaz. Ou manti. Non, ou manti. Ou manti. Ou na poin la ont dan télé manti. Ma poin sa, mi koné mèm pa sa. Sé koi sa ? Sé koi se trik la ? Koman sa ? Sé in ti mashine, i ral osi, omoin konmsa, i moud lé zoignon, koi. Bin, ékout, moin, ma zamé itiliz sa. Moin, regard la prèv, mé an imaz. Dakor ? Alor, se mésyé-la, lé antrin rakont ninport de koi. Dakor. De tout fason, François lé rekoni, hein ? Oui. Hein ? Sak i rakont ninport koi, sé moin. Sé touzour, hein ? Voilà. Voilà, exactement, hein ? Voilà. Alor. É voilà. Gaël. Alor, ou ta fé. Proshin kou ke mi vien, su Piment TV, mi fé in boushon sos d'uit. In boushon sos d'uit ? Ouais. Ah bon, sé in spésialité, sa ? Mé zot, zot i manz, hein, moin, mi manz pa la viann. Bah ouais, sa fé, sé pou nou, pa pou ou, alor, hein ? Non, mé fé in boushon krevèt, i égzis pa, in boushon krevèt, in boushon, non, boushon koshon, mèm lé bon boushon sos d'uit, la. Boushon koshon ? Ouais. Ah, dakor, alor, lé bon. Apré, sa va dir, moin, si lé bon, si lé pa bon, mi fé pi apré. Sé in kari boushon, alor. In kari boushon ? In boushon sos d'uit. In boushon sos d'uit. Néna poulé sos d'uit, néna por sos d'uit. Sinon, mi pé fé in boushon sos granmèr osi pou zot, si zot i vé. Alor, ah bon ? Ouais. Eh ben. Sa i donn dé zidé, hein. Ouais, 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 ouais. Mé konm mi di azot, mi éséy. Ah. Ma zamé gouté. Si lé pa bon, ou vé dir ke ou vien isi shé nou, sur Piment TV, pou éséyé, alor ke ou la zamé fé ? Ben non, sé, fo tanté, fo tanté, fo éséyé. Ah, dakor. Apré, zot i gout, é si lé pa bon, bin, mi fé pi zamé. Dakor, alor. É di amoin, rienk pou ant nou la, in, out rougay konkonm la, sé pa la promièr foi, non ? Ou la déza fé ? Non, sé la promièr foi. Mé plito sos sitron, an fèt, mé rougay la mori plito. Non, anfin, pa. Va bien gout, va bien manzé mon salad konkonm. Lé bon, alor, dakor. Inkièt pa pou sa. Lé bon, lé bon. Fé amoin konfians, ou. Mi fé aou konfians. Voilà, konfians k'ou mèt dedan mon boushon sos zuit la, mèt le mèm dedan mon sos konkonm, mon salad konkonm. Lé bon, alor. Dakor. Paul, kosa ou fé laba, la ? Bin, ékout, moin, pou kraz de grin, parske néna sat i èm bien an krèm, é déza, moin té pou di avèk mi èm sa koulèr déza, la. Mé moin, mi èm pa, moin, koi, kan lé pa an bal, non, non, mé, ouais, sa, si ou mèt koman, kan lé an bal ? Oui, mon papa toultan i di sa, i di, bin, akoz pa kraz in pé le grin la, le grin parèy bal dan marmit. Ah bon ? Vé dir, konm akoz ou trap kèk kuiyèr sou lansien moun, i tir le moun. Ouais, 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 ouais. Donk, i fo kraz le grin, alor, in ? Paul, donk, ou antrinn kraz le grin. Ékout, ouais, é mi lé asé satisfé parske mi èm la koulèr, la. Mé bon, Paul, moin di aou in afèr. Koulèr. Erèzman, nou lé pa an gèr, in. Poukoi ? Ou té tié pa pèrsone, sinon, la, non, mi tié pa. Ah, moin, mi lé pou la pé. Ou lé pou la pé, ou, in ? Pou la pé. Voilà, dakor, alor, lé bon. Voilà. Voilà. D'ailleurs, Bruno, la chanson, i apèl konmsa. I apèl koman ? La paix, c'est ça que mi vé oté. Té, i shant, i koné. Ah, dakor. Nadia, talèr, pétèt ke son dégré lé bon, li va shant in kou pou nou konmsa, non ? Ouais. Oui. Ouais. Le roti va brûler, la. Eh ben, Bruno ! Ah, la di apèl. Koukou, kosa i ariv, le roti la brilé ? Oui, sa, tu vois, le roti lé kui. Vous êtes vraiment des symboles, Kosa la ariv ali ? La pi dolo dan le roti, antrinn brilé. La di. Vréman. É alor, ou sa koz èk Ségal, ou sa fé son zoignon laba, in ? Épi apré, ou la sou roti brilé. Ben oui, sé parske li la, se garson la, koman i apèl ? François ? François, lavé di amoin. Alor, mi di azot, François lavé di amoin, Paul, alé kontinié o grin, é moin, mi vèy out marmit, é dèk la fini, mi anlèv. Parske ou kroi in afèr kan François i di i vèy in afèr. Koko, ou kroi kan François i di i vèy in afèr ? Kroi pa, in. Kroi pa ditou. Sa, sé la politik du bouc émissaire. Voilà. Ou shèrsh in bouc émisèr. Voilà. Bouc émissaire. Mé sé bon, la pa tro pran le fon. Non, lé bon. La pa tro pran par gran brilé, pas par gran brilé. Bonne chanson, mais pas aussi vrai que ça. Kan ti fé la té zoli, in. Voilà, voilà, mèt sa, mèt sa. É ou la avèk sa ? Kosa sa fé avèk de sik la ? Ou mèt de sik dan poi ? Kisa i di sa ? Eh, sé pa moin i di sa, in. Ou mèt. Bonsoir, sé ou i di i fo mèt de sik dan poi ? Non, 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 non. Bruno, sé ou i di i fo mèt de sik dan poi ? Ah, nou pa li mèm liv, nou. Ah bon ? Gaël, sé ou la di i fo mèt de sik dan poi ? Jamais mi oserais faire une chose pareille. Dakor. Mi vien dékouvrir, moin. Mi koné pa sa, sa gout. Li la mèt osi lé... Sa lé konm mon sos d'uit, mon boushon sos d'uit, sa. Se soir, zot va gout son poi sikré. Son poi sikré. An fèt, mi trouv ke dan se monn-la, nou la bezoin de la dousèr. Ouais. É le sik i aport tout sèt dousèr-la o palé. Dakor. É donk, voilà. Sé in gou sikré. I fo savoir, sé momon i èm dé sik. Li èm dé sik. Ah, li èm dé sik. Li èm dé sik. Ah, li. Paul, ma di aou in afèr, lémision ki pas aktièlman la, pandan ke nou antrinn fé lidio isi, in, i apèl An sik siro d'mièl. Alor, bin, ou la vi, lémision, le tit de lémision, in. Eh bin, voilà. An sik siro d'mièl. Zimaz la. Non, vré. Sa touzour, ouais, non, sé vré, par kont, la, sé in blag, mé sé... Salad konkonm la. Li risk mèt de sik dan sa. Li mèt de sik dan zafèr, li. Ramas le salad, le sashé de sik, s'il vous plaît. Moin, zot va oir. Vien a koté de moin, Paul. Vien kraz piman pou moin. Ma fini ? Sé lé. Mé la, nou atann déor. Ou la kraz asé ? Oui, bien sir. Fo nou poi kaz sa soir. Sa, la, sé pou... La, si i fo mèt plis, mi mèt plis, in. Plis piman. Li èm bien piman. Ou vé mi razout ? Li èm kan i poik. Ouais. Ou vé mi razout ? Atann, pétèt ou na poin le vizièl bien. Oui, inkièt, li lé. Ladan, na ke piman, oubien na piman de sèl osi ? Piman avèk in pé de sèl, mé... In ti pé de sèl. Ouais. Non, sa lété piman avèk, ah, piman tousèl oubien piman avèk de sik ? Parl pa de shoz ki fash, in. Sé... La fini ou la, out trik la ? Oui, oui, oui. Mon trik, s'il te plaît. Ou ta fé fine kui ? Ou ta fé fine kui, ou laba ? Laba, sé lé zafèr isi, sé le trik, alor. Ou vé ankor sa, la, in ti pé la ? Ouais. Èl vé nou poiké, sèt fiy. É ou la pran lé zoignon ke ma fé, lé bon ? Non. Ah la, lé la. Sa. Atann, Naomi vien pou toi. Alor, koman i lé out poir sikré ? Excellent. Ou mèt de sik dan le poi. An fèt, i kas le koté amèrtim. Ah, dakor, alor. É la, si tout demoun i rogard anou mintnan, bientô i mèt de sik dan le poi, la, i vé dir ke, kosa i vé dir ? Mi koné pa, moin, kosa i vé dir. Moin la anvi tès in afèr, mé ma tès ali la kaz avan, apré ma tès ali. Voilà. Voilà, zistoman. Hein, kosa ou vé tèsté ? Mi vé mèt in ti pé koton mili dan mon salad. Mé na koton mili ? Mé dan ton salad. Mé apré, si i froid tout la salad. Mé non, éséy. Hein ? Fo éséyé. Apré, ou va alé zèt amoin dan la guèl du lou. Mé non. Apré, si lé pa bon, ou di, poukoi ou la pa mèt koton mili andan la ? Bin, nou tout i èm sa. Eh, ta ou mèt pa safran dan in brèd maniok oubien dan in brèd de... Mé dan in rougay la mori. Rougay la mori. É safran, i mèt pa dan rougay la mori. Normalman, non. Non, normalman, non. Bruno. Bruno. Ou la mèt safran dan... Ou la mèt safran dan rougay la mori, ou ? Ah ah. Mèt pa safran dan rougay la mori. Non, zamé. Zamé ? Fé lasasin, sinon ? Ah, sa mi koné pa kosa i fé, mé... Jean-Paul Volnay té èk nou semèn dernièr osi, hein ? Oui. Ah, ouais, ou rapèl Jean-Paul Volnay ? Ouais, ouais. Kosa li la di ? Li la fé in omaz a ki, koman i apèl ankor le boug Saint-Pierre ? Mi rapèl pi. Ah, koman ou rapèl pi ? Bin, lé sur Internet, lé sur YouTube, voilà, lé sur Facebook é tout, la, hein ? Lé partou. Ouais, in omaz. Mé li la fé in omaz pou son kamarad ke té i shant, kosa déza ? Madam Katosh. Voilà, kosa la fé ? Madam Katosh la parti pis si Pié Létin. Voilà. Bin, é Pié Létin, la, té pi bon ditou, la krévé tout de suite, hein. Jean-Paul Volnay. Ah là là. Sé in boug ki lé dopi dé zané an Frans. É kan li vien La Rényon, li na touzour le mèm popularité, on va dire. La anvi de venir, la anvi de chanté, la anvi de zoué, la anvi de partazé, koi. Voilà. Jean-Paul Volnay ki rogard anou sur YouTube, sur piment.tv. An métropol laba, tou lé semèn. I rat pa in émision, hein. Ou grès out banjo. I tien in pé limidité dsi, konmsa li glis, ouais. Ah, dakor. Ouais, konm pou gitar, hein, parèy. É ladan, na koi ? Na de luil, na koi ? On diré na in librifian, non, mé ke... Librifian ? Ah, sa, i ashté ésprè sa, alor ? Ouais. Pou banjo ? Pou gitar an zénéral. Pou gitar an zénéral. Instriman a kord, bon. Ah ouais. Ah, pou la gitar, ou na in shevalé flotan. Sheval flotan ? Shevalé. Shevalé. Sétadir le sipor, i mèt lé kord la. Ah ouais ? Li lé pa visé konm si in gitar, défoi li lé kolé oubien li lé visé konm si in gitar éléktrik. Ouais. Kan ou sanz lé kord, li sort. Ah ouais. Donk an fèt, moin, ma mèt in tré avèk in stilo ésprè. Na in distans présiz pou mèt ali, de fason ke lé dé oktav lé parèy. Ah ouais. Sétadir kan ou sonn isi, ou sonn laba, lé not lé zis. Si ou la bouz ali d'in milimèt la, lé not lé fo. Sé sa le problèm. Soi pi tro. Donk sé in instriman ki zoué bokou a lorèy, alor. Ah oui. Soi pi tro la dsi, parske na in pé la, hein. Ah ouais. Soi la pi tro la, déform le son. Ah ouais. Tu vois, par égzanp. Ah ouais. Donk sé lorèy, hein, bokou, hein. Sé konm, bin, lé zinstriman akoustik an zénéral. Li lé réglé konm in gitar, ya ? Sa, sé in banjo gitar, oui. Banjo gitar, hein. Banjo gitar sis kord. Dakor. Parske le banjo d'orizine, la, sink kord. Ouais. Néna kat, pi néna in sinkièm, i ariv la, apépré la. É li, la été adapté pou, bin, pou bann gitaris, an fèt. Ouais. Apré, na banjo mandoline, na plin, plin de vèrsion. Ah ouais. Yèm an rougay, kan li voi galan, patol pipan gay, mon kari malan. Bon ti goulay, dann mon lanbaran, èk mon brèd méday, sèksi mon zanfan. Masaki batay, pou manz kari tang, i aval ronm lapay, i tien pi d'bout ni tang. Trapé, triyé, pilé, krazé, rak mon pilon. Asézoné, tourné, si fé ti kan lé bon. Trapé, triyé, pilé, krazé, rak mon pilon. Asézoné, tourné, si fé manzé lé bon. Manzé lé bon soir, hein. Dékouv marmit kok, la pou fé galan, galan. Mèt bouyon dan la mok, oté pan kari tang. Oté dat figir i mok, i koné pi vavan. I préfèr gingn lo sok avèk tout la mousang. Boukat pa zoubok, mèm mon né li soulang. Mi yèm bout maniok, apré mon sos karang. Métriyé, pilé, krazé, rak mon piman. Asézoné, tourné, siflé, tir kan lé bon. Métriyé, pilé, krazé, rak mon piman. Asézoné, tourné, siflé, manzé lé bon. Manzé lé bon, La Rényon, sé. Sa sra bon si nou manz vré. Alon manzé, Esther. Voilà, oui. Sa, sé koi sa ? Le roti, néna bonpé zafèr dedan la, la poirièr de jarèt dedan la, on diré néna in pé de kok osi, tousa dedan la, hein. Mé na lèr bon. Ah oui. Hein ? Mi fé de déko, ah, moin fé de déko, moin. Ou fé déko. Oui. Ouais, ouais. Ah oui. Gard koman li fé sa. Li parèy bann boug i fé bann malbar, i trap bann machin, koman ou mèt la min la ? Ou mèt la min, koman ou la mèt la ? Non, ta la, koman ou la mèt la min la ? Voilà, égzaktoman la. I fé pans amoin in afèr. Julie. Oui. I fé pans amoin in afèr sa ? Koman li mèt son min konmsa la ? Ah, hein ? Sé in vré malbar. Sé in vré malbar, hein ? É la, sé koi ? Ou shari la. Hein. Bruno, ou voi koman zot dé lé konpatib, zot dé, hein ? Oui. Néna inn i trap marmit l'in, lot i trap marmit lot. Oui, mé voilà. Sé vré, sé ou la fé. Sé Gaël la fé. La tomat, néna la mori. Voilà, lé konmsa mèm. Sé moin la émiété. Sé moin la tir zarèt dedan. Sé moin la rogard fé, sirtou. Sé li la fé. É gras a moin, lé bon. Parske mi té la. Si mi té pa la, té pa parèy. Té pa parèy. Non. Non, bin, normal. Parske si mi té pa la, lavé pa de mori. Remèrsi amoin, s'il vous plaît. Ah, ou vé mi film in ti pé out sheviy la, par desou la ? Hein, pétèt ke, ah oui, oui, oui. Nou voi ali koman i gonf in ti pé la desou la, hein. Mé i gingn ankor zéré. I gingn ankor zéré. Lé bon, lé trè bien. Koman ou zèr in moun konmsa de lot koté ? Otan pou moin. É, gard, gard, gard. É sa, sé koi sa, son afèr ladan la, hein ? Sa fé lé mèt desi dedan la, sa, non ? Je te laisse découvrir parce que tu es tellement fier. Bin, mé pa fièr, mi èm le grin, mi èm mon grin. Ouh, I love you. I love your grain. I love my grain. Ah, ouh, la. É sa avèk de sik dedan. J'ai rien entendu. Avèk de sik dedan. Avèk de sik dedan. Oui, avèk de sik dedan. Ah ouais. La sik o zafèr. Ouais. Mé mi pans ke si li té mèt de sik, li té di pa nou, nou noré pa koni. Pa koni. Ouais. Ah. Mé ma gouté, lé bon, vréman. É poukoi pa li fé la poz konmsa, ya ? Non, parske li atann in son la. An fèt, ah oui, i paré, i èm pa sa. I paré ke sé in spésialis du séga ravane. Séga ravane ? Koman sa va ? Na lontan nou la pankor trouvé. Kosa i di, koman sa va ? Maro paro la pa rakapé. É malgré la mèr ant nou, nout lamitié i gard le mèm gou. Sèlman si moin té gingn pa zété. koi, sa ? Parske néna vèrsion feu de koi apré ? Feu de joie, d'apré ? Non, la tout vèrsion. Néna feu de joie osi ? Oui, la tout vèrsion. La, sé feu de joie. Shakinn son tour, hein ? La, va atann son tour. Voilà. Ok. Hein ? Ti di ou pa di gouté ? Hein ? Pa di gouté ? Gout koi ? Hein, zordi ou pa fin, on diré. Non, ma pa tro fin. Pa tro fin. Ou la manzé avan vni, hein ? Ah bah oui, sirman, i doi èt sa. Oubien sinon, pétèt ke tout o lon de la kuizine, ou la parti gouté ou avèk Gaël laba. Voilà, sé sa. Zot dé la parti gouté. Exactement. Ah. Voilà. Alon manzé, alor. Alé, on va manzé. Alé, on va manzé. Alé. Alé, mi suiv aou, alor. Alé. Alé. Là, tu sais, c'est grave, c'est la gueule, ouais. C'est même pas ça, non. Eh, ah, mamie, atak ma fin. In kuiyèr. À la deuxième cuillère, zot i arèt filmé, s'il vous plaît, coupez. Lé bon, dakor, nou koup la. Parèy, la di konmsa, pa bezoin miz a zour, hein, out manzé lé bon, hein, out roti lé bon, hein. Ah bon ? Sé bizar parske pa ni pou sa, an fèt. Sé bizar. Non, mé pa ni pou sa, hein. Eh, non, mé parèy, sé le roi de l'improvizasyon, hein. Moin, mi di aou tout de suit, mi fé a manzé pou tout lé jan ki pans ke mon marmit na la rouy dedan. Voilà. Na poin la rouy, mi fé kui mon manzé. Mi pé pa mor de fin, konm la diva. Ah, donk voilà. Voilà. Apré, sé... Mé moin, mon kèr lé plin, la. Mon kèr lé plin. Son kèr lé plin. Julie, oui, son kèr lé plin. Sa, bin, lé parfé si son kèr lé plin. Voilà. Non, non. Mon kèr lé plin. Non, non, sé bon. Mi pas a la télé, vo mié mi pran in fourshèt. Non. Ah, moin, mi ni pa mon manièr, moin, mi manz avèk la pèl mèm. Manz avèk in pèl. É in om. Oh, mèrsi. Voilà. Ah oui, Julie. Oui. Ah. Eh, nou lé kamarad, nou konpran, nou, hein. Mé oui. Alor, nou sa fé karnaval ansanm. Karnaval ? Oui. Ah bon ? Eh, nou sa fé karnaval ansanm. Oui. Bruno ! Karnaval, shakinn son bor. Ah, mon Dieu. Bon, i atann ankor demoun la, alor. Mardi gras, shakinn son bor. Atann Bruno, la. Ah, dakor, alor. Bruno i ariv pa désidé. Ou vé manz dan le marmit, Bruno ? Gout in ti pé, Julie. Ah bon, hein ? Lé bon ? Ah oui. Eh, Julie, ou di lé bon parske nou lé a la télé la, oubien lé bon vréman ? Ah, ma pé pa bon, mi di, moin. Sé or kaméra. Bien sûr. Bon, dakor. Bon, mé mi kroi, oh. É la, mi di azot lé bon. Lé bon, alor. Voilà. Hein, parske ou la pa de lang dan out posh, ou, zénéralman, hein ? Non. Hein, hein. Moi, je suis franche. Dakor. Lé bon. Voilà. Hein ? Dakor. Délicieux. Lé bon, lé bon, lé bon. Ok, alor ? Eh, na dé bèl koulèr. Na dé bèl koulèr. Koulèr lé zoli. Jaune, vèr. In ti pé oranz. Mé la po lo rouz, donk. In ti pé maron. Vèr, zone, rouz, la, ou koné pa sa, ou ? Hein, la po sa, la. Anfin, ah, lé Sélassié. Létiopi. Ouais. Bon. Ah, nou, Lafrik de l'Est, nou. Lafrik de l'Est. Bah. Dakor. Ah, mèrsi bien pou le rougay la mori. T'inquiète pas. Sé super. Hein ? Trankil. Mi vien rofé nout zafèr. Kan ou vé. Hein, lé bon, la. Fo nou sa mèt o poin marmit séga. Si ou vé. Marmit séga ? Ouais. Sé koi, marmit séga ? Marmit séga. Apré kou d'zot, sé marmit ? Non, mé sa, sé bann soiré mi fé, moin té fé, anfin, mi fé touzour. Tanzantan, mi fé avèk mon lékip an live, avèk lé mizisien. Ah ouais. I apèl marmit séga. I apèl marmit séga, nou fé sa dan bann restoran, zafèr konmsa. Donk, nou pèy in ti moné. Ouais. Nou fé kui manzé. Épi nou zoué in répèrtoir Apollonia pandan 3 èr d'tan. Hein ? Fé dans demoun, rienk séga La Rényon. Ah ouais. É Apollonia, dopi konbien d'tan i égzis sa ? 26 an. 26 an, Apollonia. Fé 26 an, mi sanm. Hein, é dopi 26 an, sé ou lé a lorizin de sa, lé la, a la tèt de sa ? Oui. Na 26 an de sela, kosa la ariv dan out tèt pou mèt sa Apollonia ? Ba, pa rien pou fé. É pa rien pou fé. Non, moin, sa, lékol, moin la fé in bak. Hein. Moin té an zétid sipérièr, épi moin la di, bon, la mizik té tro atann moin. Moin la komans zoué la mizik trè jenn. Hein. Dopi laz 12 an. Ouais. Hein. Apré, mi di, bon, bin, anon fé sa in kou, nou va oir, mi di. Hein. É gro siksé de Apollonia, sété koi ? Ah, la u plin. Ouais. 91, déza, kan le débu, Ou lé bèl. Ouais. In morso konmsa, apré, 93, 92, 93. É apré, la u Si ton kèr lé pa pré, Angela, 95. Angela. 95. Bien marshé osi, Angela. Oui, mé sa pa in gran siksé. Apré, té kroi fini, moin. Apré, an 2011, ma fé Kosa i di. Ouais. La pété. Kosa i di, kosa i fé. Ouais, la pété, bin, ouais. Ouais. Mé la, nou sé Kout Zok, et cetera. Bin, non, mé Kout Zok, la, ouais. É out banjo la arivé a kèl périod, sa ? 2007. 2007, le banjo ? Oui. É kosa la ariv dan lidé, trap in banjo, épi, parske tout demoun kan i gard aou, Bruno, i di aou konmsa, eh, Apollonia mèm, hein, avèk banjo, san banjo, hein, kosa la arivé an 2007 pou trap in banjo konmsa ? Bin, sé la konèksion avèk listoir. Listoir. Listoir la mizik La Rényon. Ah. Banjo lé la dopi 1914. 1914. Oui. Ah ouais. Di, ma éséy fé in retour si bann instriman tradisionèl, akordéon, banjo, violon, zafèr konmsa. Ouais. Lorizine du séga, séga La Rényon. Épi, kom i trouv bann instriman akoustik, i amenn in plis, ouais. Ouais. O nivo la mizik, bin, sé in not manièr shanté, sé in not zafèr. La kontinié travay konmsa. Voilà. Épi mi trouv lo zafèr, i fé in konèksion avèk Lamérik osi. Lamérik ? Oui, mé bann Afrikin la amenn sa laba. Ah, avèk lo blues ? Sa sé in instriman afrikin a la baz, hein. Ou koné ? Ah ouais. I apèl sa lo banza. Banza. Son vré non, sé banza. Hein. I vien d'Afrik de l'Ouest. Hein. Kan i ariv an Amérik, bin la, i apèl, i batiz lo banjo, mé sé in instriman afrikin a la baz. Ah ouais, dakor, alor. Hein. Donk, sé Lafrik. Ouais. Sé la konèksion avèk Lafrik. Ouais, ouais. Nout léritaz anou. Ah ouais. Léritaz afrikin, li lé mondial, li. Ouais. Li lé loséan Indien, li lé in pé partou. Li lé an Inde, li lé avèk lé, koman i apèl sa, non, i apèl sa, lé Soufis, non ? Lé Afrikin sort d'Afrik de l'Est. Lé Soufis. Soufis. Lé Soufis, ouais. Voilà. Exactement. Lé zil Andaman, lé zil Andaman, néna bann Afrikin, tousa, néna la Nouvelle-Orléans avèk lo blues, lo jazz. Ouais. Lé mondial, Lafrik. Ouais, ouais. Donk, nou néna nout plas ladan. Ouais, hein. Voilà. Ok. Kout Zok, sé sa, an fèt. Sé la konèksion avèk lé zéritaz ki lé vni isi. Ouais, hein. Anou, sété in sort vèr sé zéritaz-la. Ouais, hein. Léritaz afrikin, léritaz indien, léritaz éropéin. Dakor. Sa va oir sa in kou. Di, voilà, voilà kosa zot i amenn pou nou. Kosa nou la fé avèk. Ékout in kou. Lé bon, alor. Sé sa, Kout Zok. Bon, alor, ok, alor. Ok. Nou artrouv alor, Bruno. Mèrsi bien. Alé, à bientôt. Bon, à bientôt. Mèrsi bien, Gaël. Nou artrouv. Eh oui. Lé bon, alor. À très vite. Ok. Mé la, kosa sa va avèk tout zafèr dan lo bra, la ? Tèlman ma bien manzé, mé sa va, mi oubli mon sak, lé grav. Oubli sak. Oubli pa lo barkèt si lo koté. Sé sa lo pli inportan. É oubli lo sak. I vé dir, ou lavé pa rien d'inportan dan lo sak. Bon, Julie, nou lès banna alé, alor. Oui, ah ben, bien sûr. É nou di banna à bientôt. Ah bah oui, à bientôt. Nou artrouv la proshèn foi. Allez, un gros bisou. Allez, allez, un gros bisou. Hein ? Sé in ti fanm i ador sa, té. In ti fanm i ador. Ah, mé sé in gran fanm, sa, in gran madam. In gran madam. Ouais. Hein ? É li mèt talon moin o ke ou, hein ? Gran par son talon. É proshèn foi, la, mèt talon pli o ke Julie, hein ? Ma éséyé. Gran par son talon. Ouais, ouais. Voilà. Lé bon, alor. Eh ben, konm i vé mèt in ti shanson pou moin, la. Kèl shanson ? Sé k'èl fé plézir, moin. Mi vé Mi rèv. Lé bon. Ben, lé bon, mé mèt Mi rèv, alor. Alé, ben, Mi rèv tout de suite. Alé. Lé bon, alé. Dépi lontan, moin na k'in sèl anvi, mi vé fé la mizik pou mon péi. Gramoun té di souvan, la mizik sé tout mon vi. Pran kouraz, ma fiy, si ti vé réisi. Dépi tan pti, mi shant é mi dans. Moin la grandi, mi shant é mi dans touzour. Dépi tan pti, mi shant é mi dans. Moin la grandi, mi shant é mi dans touzour. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.